أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьюрметли къардашларым, гьар вакътиги бизин темаларыбыз багъышлангъан уьйленивге, уьйленив масъалалагъа. Адамланы эсине гелип къалмагъа ярай: «Вагь, неге къаныкъгъан экен мунча булар бу темалагъа?» — деп айтып, оьзлени яшлары уьйленмеге заман гелгенде, сама тюгюлмю бугъар тергев этеген деп. Тюгюл, къардашларым. Даже шолай сёйлейгенлер бар деп де эшитебиз. Шолай тюгюл, Аллагьгъа макътав, яшланы намусларын гьалиги йылда кютгенбиз, гьалиден сонг да кютербиз, иншааллагь. Болса да, райондагъы имамлар булан бир болуп шу китапны, Аль-Фикъгьул Мангьажини охусакъ да, бир керен, бир дагъы керен де охумакъны арив гёрген эдик райондагъы имамлар булан бирче. Неге тюгюл эсе, бу сагьатгъы шу бизин яшланы уьйлендиреген къайдалар, жыйынланы этеген кюйлер, гюнагь ягъы, этме тарыкъ затлары, борч затлары, тюгюл затлары, тайдырма герек затланы, шондан 99% халкъ этеген къайдалары динге къыйышмайгъангъа гёре, олар шуну дагъы артгъа къоймагъа ярамас. Имамлар башлап шуну оьзюбюз де охуп, сонг да жамаатларыбызгъа англатайыкъ, шуну биз болгъан къадарда етишдирейик деп, шолайына салынып, масъала, къардашларым, жумада бир керен жыйылып, оьзюбюз де шу китапдан дарс да алып, охуп, арагъа салып, бу сагьатгъы болуп турагъан, адатлагъа гирип гелеген, гьар гюн къошулагъан, халкъгъа къыйын этеген затланы да гёз алгъа тутуп, шуну халкъгъа дин ягъын англатайыкъ деп, шолай салынгъан масъала. О саялы шуну гьакъындан мен де сёйлеймен, дагъы да райондагъы ва эки яныбыздагъы имамланы да гёресиздир, дарсгъа жыйылагъан, шу гьакъда эшитесиздир, насигьатлар эте туруп. О саялыдыр, къардашларым, шугъар акцент этип сёйлейгеник. Озокъда, арада, ягъада Ражаб айныки йимик, мисал учун, гетген жумагюн уллу гечени ва Ражаб айны сыйлылыкъларыны гьакъында сёйлеме тюшген заманда, оланы да арагъа гийирип сёйлемесек де кюй ёкъ. Бугюн де, къардашларыбыз, темабыз багъышлангъан бизин шариат булан той этеген къайдагъа. Той этеген къайдагъа. Шуну бираз замангъа тилев, къардашларым, сизге, шу биз этеген къайданы, тойланы юрютеген къайданы унутуп къоймакъ. Неге тюгюл эсе, ону да, муну да тенглешдире туруп биз къарасакъ шу той этеген къайдагъа, бир де шариатгъа къыйышагъан ва бизин динибизге къыйышагъан бир йимик гелеген ерлерин тапмажакъбыз кёбюсю гьалда. О саялы бу сагьатгъы шу музыкалар да булан, гьарам ичкилер де булан тойланы этеген къайдасын унутайыкъ, аз замангъа гелигиз, тергев этейик шу насигьатгъа. Бизин динибизде той этмекни гьакъында общий алгъан заманда не деп айта? Къатты суннат ишлериндендир шариатны, къардашларым, уьйленеген заманда адам той этмек. Шариатда динге къыйышагъан къайдада той этмек. Той этмек суннатдыр, къатты суннатдыр эргишиге, улан яшгъа. Къыз яшгъа той этмек деген зат ёкъ. Муна биринчи юрюлеген бизин шариатыбызда къыйышмайгъан ери шудур. Улан яшгъа той этемисен, улан яшны уьйлендиремисен, улан яшгъа яда буса эргиши, мисал учун, 50, 40 йыл болагъан, 60 йыл болагъан адам уьйлене болса, шо адам, эргиши, той этмек суннат шариат булан. Къатын гишиге той этмек буса, яда эрге барагъан къыз яшгъа той этмек буса, суннатлыгъы да ёкъ, борчлугъу да ёкъ, шариатда гёрсетилген ишлерден тюгюл, адатгъа гёре гелсе тюгюл. Бугюн сёйленежек, къардашларым, шу эргиши ва улан яш уьйлене болса, къатын ала болса, шо шариатгъа гёре не йимик, нечик той этмек гёрсете, шу суннат гьасил болмакъ учун ва савап да къазанмакъ учун. Оьзю аль-валима деп айтып айтагъан сёз, арапчадан алгъан, той этмек деп айтып айтагъан сёзню буквальный переводу, къардашларым, бизин къумукъ тилге айландырсакъ, жыйылмакъ деп айта. Жыйылмакъ деген сёзню маънасын бере. Ай, эргиши, къатынгиши, улан яш, къыз яш жыйылып, ожакъ къурмакъгъа айта валимат деп айтып. Шолай жыйылагъан заманда, эргиши, къатынгиши ожакъ къурагъан заманда, яда улан яш, къыз яш ожакъ къурагъан заманда, шариатгъа къыйышагъан, ислам динге къыйышагъан той этмек суннатдыр, къардашларым. Шуну билмеге тарыкъбыз. Бу иш суннатлыгъы не булан токъташа? Токъташа Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сёзю булан. لثبوتها عن النبي صلى الله عليه وسلم قولا وفعلا. Шу улан яшгъа яда эргишиге той этмеклиги, улан яш деп сёйлейим гьалиден сонг. Шону ичине эргиши де гирип къалажакъ. Сизге бираз енгил болагъан кюйде, оьзюме тынч болагъан кюйде. Шо улан яшгъа той этмеклиги уьйленеген заманда токъташгъан саялтын, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан сёз булан айтып да этигиз деп, وفعلا, оьзю этип де Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Демек, уьйленеген заманда улан яшгъа сиз той этигиз деп айтгъан, той этигиз деп айтгъан сёзю де бар Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, ва оьзю де уьйленеген заманда оьзюгер той этип де гелген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Сонг да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Бухариде эсгерилген кюйде: أن النبي صلى الله عليه وسلم أولم على بعض نسائه بمدين من شعير. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню уьягьлюлерине уьйленеген заманда 2 муд арпа булан этсе де, дагъы гючю етишмеген заманда шолай оьтгерсе де той этди деп айта. Неге? Шатлыкъ учун этилеген иш саялтын. Дагъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю Зайнап, уьягьлюсю Зайнапгъа уьйленеген заманда, Зайнапгъа уьйленеген заманда, къардашларым, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам этмек де булан, эт кесек де булан той этди деп айта. Гёресиз, гьали меркаларын алайыкъ, дазуларын алайыкъ, биз юрютюп къоягъан чакъы ишлени де той этебиз деп айтып. И Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны вакътисинде жыйынлар нечик этилип юрюлген эди. Аш, этмек кесек булан ва эт кесек булан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам чакъырып ёлдашларын, къурдашларын жыйын этди деп айта. Ва Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Абдуррагьман ибну Авф деген асгьабасы, радияллагьу ангьу, уьйленеген заманда, «Уьйлендингми?» деп сорагъан, «Уьйлендим», – деген. «أولم ولو بشاة». Сен уьйлендинг буса, шо агьлюню алып, сагъа жут этип, ёлдаш этип, къатын этип, сен той эт деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, дагъыгъа гючюнг етишмей буса, бир къой союп буса да той эт деп айтгъан. Бир къой союп буса да той эт деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам уьйленеген асгьабагъа. Демек, муну маънасы бар. Маънасы не экени, астаракъ гележекбиз гьали бугъар. Этилеген тойланы къадары оьзюню гючю етишеген адамгъа, бираз эркинлиги бар адамгъа азындан, ола шо азындан бир къой союп буса да той этмеге гёрсете шариат булан, къардашларым. Кёбюне, эркинлигине ону дазу ёкъдур, амма шо гючю етишеген адам, озокъда, чакъырып 100 адамны да, 50 адамны да бир гиччирек 1 кило эт салмайлы, азындан бир къой союп буса да, эркинлиги бар адам бираз шо гюн эркинлик этмеге гёрсете. Тойну вакътиси, шариатда той деген заманда, бир дагъы керен тилев, шу бу сагьатгъы тойланы гёз алгъа тутмагъыз. Шариат гёрсетеген тойну гьакъындан сёйлейбиз. Шу тойну вакътиси этилинеген, не вакъти этсе яхшы, не вакъти заманы гире, не вакъти заманы чыгъа, къардашларым, шону. Шариатда тойну этмеге гёрсетилинеген вакъти башлана, шо сен уланынга яда буса шо уьйленеген эргишиге гебин къыйылмакълыкъдан уруп, шулар эр-къатын болуп бир-бирине ювукълукъ этгинчеге вакътиге. Шо арада къачан сюйсенг де этмеге гёрсете, тек амма эр-къатынлыкъ этип бир-бирине ювукълукъ этгенден сонг этмек тойну артыкъдыр, къардашларым. حكمة تشريع الوليمة. Гьали мунда китапларда эсгериле, къардашларым, шариат китапларда. Уьйленеген адам, эргиши яда улан яш, той этмекни не гьикматы бар, не мудрости бар? Гёресиз чи, къара, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю Аллагьу Таала йиберген элчи пайхаммар уьйленеген заманда оьзю де этген тойну. Этигиз тойну деп де айтгъан, этип де гёрсетген. Къатын алагъан асгьабагъа, боламусан, бир къой союп буса, дагъы зат этип болмай, бир къой союп буса той эт деп де айтгъан. Муну не маънасы бар, къардашларым? Маънасы муну дурдур булай. وحكمة تشريع وليمة العرس شكر الله عز وجل على ما وفق به من الزواج. Муну маънасы дурдур: Уьйленген адам, уьйленеген адам Аллагьу Таалагъа шюкюр этмек, Аллагьу Таала оьзюгер уьйленмеге тавфикъ бергенине шюкюр этмекликдир деп айта. Биринчиси, той этмекни гёрсетмеклиги шариатны ва Пайхаммар алайгьиссалам ишара этмекликни ону маънасы дюрдюр. Аллагьгъа шюкюр этмек, оьзюгер Аллагьу Таала онгай берди деп уьйленмеге. Биз билебиз, уьйленмек Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден не затдыр? Лап уллу ниъматы дюньяны не эди? المرأة الصالحة, Аллагьдан къоркъагъан яхшы талайлы къатын сагъа тюшмек. Шо дюньяны ичиндеги лап да уллу байлыкъ эди, эргишиге бакъгъан якъда, алдагъы гьадислерде эсгерилгенге гёре, къардашларым. О саялы Аллагьу Таала сагъа шулай башгъаланы арасында уьйленмеге, кёплер бар чы уьйленип болмайгъанлар, аврув себепден, акъча себепден, башгъа себепден, уллулукъдан, не тюрлюлюкден, Аллагьу Таала сагъа жукъланагъан къатынгишини берип, савгъат этип, сен гебин гьакъын да берип, гебин де къыйып алмакълыгъынг, шо сен Аллагьгъа шюкюр этмек учун той эт деп айта сагъа. Шариатны дазуларындан чыкъмайгъан кюйде. Бу бир. Экинчиси, маънасы той этмекни. Адамланы шо тойгъа багъып жыймакъ. Неге? Неге тюгюл эсе, шо оьзюнгню къардашынгны, къурдашынгны, бирче ишлегенлерингни, ёлдашларынгны, бирче охугъанларынгны сен шо жыйынгъа багъып чакъырсанг, арагъызда сююв бола, татывлукъ бола, бирче жыйылмакълыкъ бола. Кёп адам иш булан машгъул, бириси авлакъда, бириси северде, бириси палан ерде. Амма тойгъа деп жыйылгъан заманда, алда ай аз-маз болгъан сёзлери бар буса, бирев биревге тил этди буса, нетди буса, олтургъанда, иржайгъанда, саламлашгъанда, сорашгъанда, шу зат барысы да ирип, тайып, дослукъ, татывлукъ артагъан саялы. Уьчюнчю себеп той этмекни гёрсетеген: إظهار الزواج من السرية إلى العلانية. Яшыртгъынлыкъдан турагъан иш ачыкълыкъгъа тюшюп, нечик яшыртгъынлыкъдан турагъан иш? Бу айрыча улан яш, бу айрыча къыз яш, эдеби булан къыз яш тура, эдеби булан улан тура, бу бир-бирине сёйлемеге ярамай. Гебин гьакъын да берип, валилеринден ихтияр да алып, гебин де къыйып уьйлене болгъандан сонг, яшыртгъын зиналыкъдан адам, зиналыкъ иш тюгюл экен булар, онда-мунда айланагъан, нетеген, буланыки ачыкъдан той этип, официально айланагъан бир шариатда гёрсетилинген иш экен деп айтып берип, шолай токъташдырмакъ, ачыкъдан той этмек булан. Той этмекни маънасы, къардашларым, той этмекни къадары муна бизге англашылды. Гьали энни гелейик аста-астаракъ булан той этилинеген ерге бармакълыкъны гьакъындан. Гьали бир адам той этемен деп чакъыра сени. Шо тойгъа бармакъ суннатмы, карагьатмы, яраймы, гьараммы, борчму, не затдыр? Гиши эгер де биревню бир Аллагь учун тойгъа чакъырды буса, шону тоюна бармакъ фарзу айнин, гишини елкесиндеги борч. Бир адам сени чакъырды буса тойгъа, сен шо тойгъа бармагъа борчлусан. Шариат булан айтагъан кюйде. على من دعي إليها, ол адамгъа борч, кимни, ким адам тойгъа чакъырды буса. Шогъар гёре Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден айта: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دعي أحدكم إلى الوليمة فليأتها. Сизин арагъызда биригизни Аллагь учун бир адам оьзюню уланыны яда оьзюню жыйынына Аллагь учун: «Гел гьари, мен шулай уьйленемен яда уланымны уьйлендиремен, гел гьари», — деп айтып берип чакъырды буса, فليأتها, ол жыйынгъа барсын деп айта. Ва Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, عن أبي هريرة رضي الله عنه, Пайхаммар алайгьиссаламдан айтылгъан гьадисин гелтире Абу Гьурайрат. Пайхаммар алайгьиссалам айтды деп: ومن لم يجب الدعوة فقد عصى الله ورسوله. Ким Аллагь учун бир адам бир башгъа адамны оьзюню этилеген гьалал жыйынына чакъырды буса, шогъар бармай къалды буса, шол адам Аллагьгъа да, ону элчисине де асси болгъан адамдыр деп айта. Шончакъы да къатты сала бизин шариатыбыз, динибиз, ислам дин, тойгъа бармакълыкъны, гьалал тойгъа адам адамны чакъыргъан буса, адам билип. Тек шу борчланы, тойгъа юрюлеген шу борчланы, мени гиши мени тойгъа чакъыргъан заманда, Шо тойгъа мен бармакълыкъ борч болмакъ учун, къардашларым, шо тойну ичинде шулай затлар болмагъа герек, шулай затлар болмагъа ярамай, гьали мен айтажакъ. Шариатны алимлери шулай токъташдыра тойну гьакъындан, къардашларым. Эгер де бирев мени бир тойгъа чакъырды буса, мен шонда бармакълыкъны шариат магъа борч этмек учун, шо тойда шулай затлар юрюлмеге ярамай. Биринчисинден башлайман. ألا يخص صاحب الدعوة بها الأغنياء وحدهم، فإذا خصهم لا تجب إجابتها. Биринчиси, шо тойгъа чакъырагъан адам тойгъа айырып-айырып чакъырмай буса адамланы. Мисал учун, байланы чакъыра, ярлылар къалды орамда. Гьалиги заманда кёп бар затланы ичинде шу. Мисал учун, гьарибизни алып къояйыкъ, адам тойгъа чакъыра болса, списоклары бола, бир затлары бола, палангъа айтмасакъ ярамай, алангъа айтмасакъ ярамай. Башында кимлер языла ону? Списокланы башында кимлер языла? Бай къардашлар. Бай къардашлар языла башында. Унутулма яраймы деп. Уьстюндеги гьакимлер языла башында, унутулма яраймы деп. А бу ердеги узукъари бар, тувра узукъари, къойчу, туварчы. О онда къотанда, къыр ерде, бир ерде, бир ерде. Олар лап мюйюшюнде бар буса бар, ёкъ буса унутулуп къалса да, олар, я, ондан авара ёкъ, о зат гелме тарыкъ, гьаким гелмеге тарыкъ, бай адам гелмеге тарыкъ тойгъа. Эгер де сен биле бусанг, сени тойгъа, нечакъы гьалал той эте буса да адам, гьарам тойну гьакъында чы айтма да айтмайбыз. Гьалал той эте буса да, амма адамны айырып-айырып чакъырагъанны биле бусанг тойгъа сен, шо заманда шо тойгъа бармакъ сагъа борч тюгюл. Бир. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтгъан гьадиси бар шугъар гёре. بئس الطعام طعام الوليمة يدعى إليه الأغنياء ويترك المساكين، فمن لم يأت الدعوة فقد عصى الله ورسوله. Нече де эрши, яман ашдыр, этмекдир салынагъан столдур ол къурулагъан стол. Алай стол, оьзю тойлар этилинегенде къурулагъан стол, оьзюгер байлар чакъырылагъан, ярлылар къалагъан деп айта. Эгер де шолай айырып чакъырмайлы, барына бир тенг чакъыргъан буса, байны да, ярлыны да, гьакимни де, гьаким тюгюлню де, шогъар бармай къалды буса шол адам, шо заманда Аллагьгъа да, элчисине де асси болур деп айта. О саялы, къардашларым, биз тойланы есилери де тюгюлбюз, тойлагъа барагъан да тюгюлбюз, булай динни айтагъан уьйленивлеге барсакъ тюгюл эсе, амма гьалиги юрюлеген заман арасында бар деп айта, айрыча столлар къурулуп гьакимлеге, айрыча столлар къурулуп байлагъа. Шо бай столгъа сен ярлыны да чакъырамысан гирип гелген заманда, шо заманда сен тойну тюз юрютеген адамсан. Ярлыны бу ерде мюйюшде де олтуруп, онда байны о янында олтурамысан, сен тойну тюз юрютеген адам тюгюлсен. Лап яман салынагъан аш деп санады Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам алай тойну, оьзюгер ярлыланы къоюп, байланы чакъырагъан деп айтды. О саялы, къардашларым, Аллагь берген къан, Аллагь берген дин, Аллагь берген бусурманлыкъ адам байны оьрге гётерип, ярлыны ерге салып къоймагъа ярамайдыр. Гьатта эшитемен бир-бир ерлерде, шунда геле турагъан паланлар бар деп айтып, ер бисмиллагь салып, олтуруп битмеген тайпа адамланы къувалап йимик чыгъарып тойдан, бу янгъа багъып, бу столда олтуруп къал деп айтып берип, байлар геле, паланлар геле деп айтып берип, гьакимлер геле деп къурагъанланы. О саялы, къардашларым, мен тойгъа бармакъ учун, магъа шариат тойну борч этмек учун шулай разделение болмагъа ярамай. Бай, ярлы, гьаким, гьаким тюгюл деп айтып. Сонг, къардашларым, тойгъа мени шариат бармагъа борч этмек учун, мен де бусурман адам болмагъа тарыкъман, шо чакъыргъан адам да бусурман болмагъа тарыкъ. Мунда орус, бусурман, жугьут, палан деп айырылагъан зат тюгюл, айырагъан зат тюгюл бу. Болса да, мени чакъыргъан бусурмангъа, адамгъа бакъгъан якъда гьакъларым кёп, мени борчларым кёп, бир башгъа орус, жугьут чакъыргъандан эсе. О саялы шо мен алда эсгергендей йимик, тойгъа барма борчлугъу болмакъ учун адамны, чакъырагъан адам да бусурман болмагъа тарыкъ, чакъырылгъан адам да бусурман болмагъа тарыкъ. Тойгъа адам бармагъа борч болмакъ учун, къардашларым, биринчи гюн чакъырылгъан той болмагъа тарыкъ. Биринчи гюн. Нечик, мисал учун, салгъан тойгъа, айтайым, эки гюн, уьч гюн той этемен деп сала адам. Эгер де сени шо биринчи гюн гьалал тойгъа чакъырды буса, шо гюн бармагъа сагъа борч болуп токътай. Экинчи гюн бармакъ, эгер де бир узрунг болуп етишмей къалдынг буса, сюннетликге айлана. Уьчюнчю гюн бармакъ карагьатлыкъгъа айлана. Бармай къалмагъа гёрсете уьчюнчю гюн. Неге десенг, агьа, бир затны шариат гёрсетди буса, ону адамны артыкъ эте буса, гёземеллик эте буса, мен де барып онда ортакъчылыкъ эте бусам, къардашларым, шу шариатгъа къыйышмайдыр. Шугъар гёре Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтагъан гьадислеринден: عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طعام أول يوم حق، وطعام يوم الثاني سنة، وطعام يوم الثالث سمعة. Биринчи гюн гелгенлеге аш салмакъ ва шонда ортакъчылыкъ этмек гьакъ затдыр, борч затдыр деп айта. Экинчи гюнню масъаласы суннатдыр деп айта. Ай, биринчи гюн етишмеген бусанг. Уьчюнчю гюнге аш салмакълыкъ ва тойну узатмакълыкъ буса, о гёземелликдир деп айта. ومن سمع سمع الله به. Ким гёземеллик этди буса, Аллагьу Таала шогъар бакъгъан якъда да савабындан магьрюм этип гёземеллик этер шону ишин деп айта. О саялы, къардашларым, шо ягъындан алгъан заманда гьалиги тойлар, шо бир гюн этип битип къалагъан зат, къардашларым, шо ягъындан алгъан заманда къыйышагъан болгъан. Алда уьч гюнлер эте эди, дёрт гюнлер эте, жумалар булан эте эди дегенлей. Жума гюн башлап, итни гюн, вторник гюнлеге чыгъып къалагъанлар да бола эди. Биргине бир шо ягъындан къыйышагъан болуп тура, бир гюн этип тойну битдирмеклиги, къардашларым. Сонг да тойгъа чакъырагъан адам, мен шогъар бармагъа борч болмакъ учун, къардашларым, шону нияты болмагъа тарыкъ Аллагь учун сени чакъырмакъ, Аллагь учун чакъырмакъ, сююп чакъырмакъ, яда къардашлыкъ учун чакъырмакъ. Къардашсан чакъыра, къурдашсан чакъыра тойгъа. Шу зат себеп болмагъа тарыкъ, къардашларым. Амма гишини, ола, шуну чакъырмай къойсакъ, биз ону авзун ачдырып къоймагъа яраймы деген шулай ой булан чакъыра буса, яда буса гьаким адам, ону чакъырмасакъ, ону чу уллу положениясы бар обществода, ону чакъырмай къойсакъ, бизге сёз тиймейми деп чакъыра буса, шолай зат саялы чакъырагъанны мен де биле бусам, мен гьаким бусам, яда авзум бар адам бусам, сёйлеп къояр йимик, шолай тойгъа бармагъа магъа борч тюгюл, къардашларым. Шолай адам чакъырмагъа да тарыкъ да тюгюл. Гьалиги заманда Аллагь учун чакъырмакълыкъ не затдыр? Аллагь учун чакъырмай, индемей, гёземеллик учун чакъырмакълыкъ не затдыр? Шуну баян этейим. Биревге айтсанг сен, шуну, шу гьарам тойланы этмейли, шариат айтагъан кюйде арив, Аллагь учун юрютсенг деп айтып айтсанг сен, салывгъа акъча жыйылмажакъ, той этмесем деп айта. Бир. Экинчиси, ички салмасам, эстрадалар салмасам, адам гелмей деп айта. Муна гёремисиз, къарагъыз гьали, оьзюбюз этеген ишлеге оьзюбюз жавап берип турабыз биз. Аллагь учунлукъ деген зат къайда мунда? Ола, Аллагь улан берди магъа, шу оьмюрге гелтирди, етишдирди мени. Шуну жюклендире тураман, иншаллагь, шулардан наслулар да болур, артымда дуа этегенлер де болур деген пикругъа бусурман адам къуллукъ этмекликни орнуна, той этмесем адам гелмей дей, адам гелмесе салыв жыйылмай дей. Шу затлагъа къуллукъ этмеге тюшеми, къардашларым? Шу китап айтагъан кюйде къарайыкъ гьали. Дагъы да, къардашларым, шо тойда болма ярамайгъан затлар, мен шогъар бармакъ учун. Сени чакъырагъан адам зулмучу адам болма ярамай. Яман адам болма ярамай. Гьарам малны еси болма ярамай. Эгер де сен биле бусанг шону гьарам малы экенин, шо гьарам малдан шо тойда этеген экенин, яда шо зулмучу адам экенин, шону тоюна бармагъа сагъа шариат борч этмей. Нечик бола зулмучу адам? Билесен, явно, бир ерде затда ишлей, гьукумат ишде. Алып ону плайын бугъар сата, муну плайын огъар сата, чыгъарып, алып документлер этип, огъар сатгъан, къуру гьарамдан турагъан адам. Шолай адамны тоюна барма гёрсетмей сагъа шариат. Яда буса билесен, гьаракъы тюкени бар адамны, дагъы къазанчы да, ашаву да, яшаву да бар да шо затны ичинде. Яда Аллагь гьарам этген сауналары бар, бир затлары бар, шо гьарамдан къазанып тура. Шолай адамны тоюна барма гёрсетмей сагъа шариат. Булай ишлерде тутуш бар да халкъныки болмаса да, къардашларым, кёбюсю адамларда бир-бир ерлерде ёлугъа. Муна гьали шу эсгережек пунктума арив тергев этейик. Кёбюсю халкъгъа, барыбызгъа да бир йимик етишеген ишлерден. Гиши гишини чакъыргъан заманда, бусурман бусурман адамны чакъыргъан заманда, шону тоюна бармагъа борч болмакъ учун, къардашларым, тойда болмагъа ярамайгъан ишлер мункар ишлердир. Мункар ишлер не затлардыр? Гьарам ишлердир. Яман ишлердир. Эрши ишлердир. كخمر, ички ичмек йимик. Бир. Лап точкасы бугюнгю насигьатны. Ички ичиле буса, ички салына буса, ички къоллана буса, ичкиге къуллукъ этилине буса, шо тойгъа бармакъ магъа гьарам. Бусурман адам чакъырды буса да, ким чакъырды буса да, шо тойну иши битди, бир. Экинчиси, шо тойну ичинде эргишилер къатынгишилер булан, къатынгишилер эргишилер булан къатнашып айлана буса, шо тойгъа бармагъа магъа яратмай шариат. Яда буса шулагъа, бу чу уллу гюнагьлар. Булагъа етишмейли, тамларына бир уллу жанланы, адамланы, ата-анасыны портретлерин къургъан, нетген, той этемен, палан этемен деп, савлай инсанны бир сураты бар, яшавлукъ этип болар йимик суратлары бар, тамгъа илинген, булай бир идоллар йимик затлар салынгъан той буса тамлагъа, шолай тойгъа да барма гёрсетмей. Не то что бу ички салынагъан тойгъа барма ярата инсанны. Ва башгъа, башгъа биз гёреген тойну ичиндеги гьарам ишлер юрюле буса, къардашларым, шолай тойлагъа бармагъа да бизге шариат яратмай. Амма шулай бир исключение бар. Эгер де шо тойгъа мен бардым буса, шо тойдагъылар шо гьарамлыкъны тайдыра буса, мисал учун айтайым, булай туттуруп айтайым мисалны. Биревню бир дядясы бар, айтайыкъ, булайына багъып, яда эркъардашы бар, динли. Олай, гьюрметли эркъардашым, сен гел шу тойгъа. Шонда салынагъан ичкиден де, шонда салынагъан гьаракъыдан да, башгъа затдан да, гьарам ишлерден де, музыкалардан да минг керен сен этген дуанг магъа артыкъ. Сен шонда ортакъчылыкъ этмеклигинг артыкъ. Сени бетинг магъа шо тойда артыкъ деп айтып сен гелсенг, эгер де сен геле бусанг, мен шо тойну да этмеймен ички булан. Гьарам да салмайман шогъар. Музыкаланы да чакъырмайман, башгъа гьарам ишлени де этмеймен деп айтса, шо барса, шо тойда шо ишлер юрюлмей буса, яда буса индемей барса, таяжагъын билди буса, шо заманда шо тойгъа бармакъ борч, къардашларым. Эгер де сен барсанг, шо тойдан шо гьарам ишлер тая буса. Гьали энни, къардашларым, бираз эсгерейим бу сагьатгъы тойларда юрюлюп турагъан ишлени. Шуну бир къысгъача, озокъда, арив етишдирип де болмагъанмандыр, айып этмессиз. Къысгъача мен билген къадарда шуланы эсгердим мен. Бу сагьат тойларыбыз юрюлеген къайдалар. Банкетный зал. Адам биле-биле туруп, шо банкетный залны ичинде ички де салынажакъны, музыкалар да ойналажакъны билсе, шо банкетный залны къурмакъ гьарам. Шо банкетный залдан къазангъан акъча да гьарам. Шо банкетный залдан къазангъан акъчаны ожагъына, яшларына ашатмакъ да гьарам. Бу бир. Тойлардагъы эстрадалар. Эстрадалар ичиндеги бары да затны къуршагъан. Сюйсе гитара болсун, баян болсун, ионика болсун, башгъа зат болсун, гьатта теп. Бу сагьат согъулагъан теп де ярамай. Такъар-такъарлары бар буса, эки янындагъы темирлери, бириси янында арты да ачылмагъан буса, шолай теп де ойнама ярамай. Лап ювукъ предмет, гьалалгъа ювукъ предмет, шоланы арасында теп буса да, шо тепни ойнама да ярамай бу сагьатгъы жыйынларда. Бу сагьатгъы гьарам ичкилер шу тойланы ичиндеги. Гьаракъы болсун, коньяк болсун, пиво болсун, не зат сюйсе болсун, шолай тойларда, къардашларым, ичкилер къолланмагъа гьарам, шолай тойгъа бармагъа да ярамай. Шолай тойланы къурмагъа да ярамай есилери. Эргиши къатынгиши булан къатнашып бийимек, сюйсе лезгинка болсун, ондан да озагъан вальс болсун. Сени къатынынгны къучакълап, белинден де тутуп, бир адам бийий тойну ичинде. Сен де огъар харс урасан, эргиши де болуп. Шо гьарам тойда. Шолай тойгъа бармакъ да гьарам. Шолай затны арив гёрмек де гьарам бусурман адамгъа. Тойланы ичинде певец болуп, артист болуп, артистка болуп, сарнайгъанлар болуп, бу сагьатгъы тойланы шо касбу да гьарам, шо касбудан къазангъан да гьарам, шо касбу булан ашатмакъ ожагъындагъы яшларына да гьарам, къатынына да гьарам. Тойда, шолай гьарам тойларда тамада болмакъ гьарам. Неге тюгюл эсе, заводитель дей огъар, билей. Тойну лап гьарамын, гьаламын, осуна къарамай чы о, къурма тарыкъ о, кюл этме тарыкъ, настроениесин гётерме тарыкъ, тойну той кюйде оьтгерме тарыкъ деп айтып берип, агъы бармы, гёгю бармы, ички бармы, ёкъму, гьараммы, не затдыр къарамай, юрютме тарыкъ адамны. Гьарам тойларда тамада болмакъ да гьарам. Гьалал тойларда ярай. Шолай тойларда оператор болмакъ да гьарам. Ичкини салгъан, бийийген, эстрада бар тойларда оператор болуп снимать этмек де гьарам, ожагъын ашатмакъ да гьарам шо оператор болуп ишлеген ишден. Гьарам тойлардан. Билип къоюгъуз. Тойланы гьалаллары да бар. Гьалал тойну нечакъы да снимать эт. Гьалал тойну нечакъы да снимать эт. Гьалал мавлетни нечакъы да снимать эт. Гьалал насигьатны нечакъы да снимать эт. Гечеси-гюню булан яй. Амма гьарам тойну бирев этди буса, сен де ону чыгъардынг буса, уьстевюне огъар дагъы да ону-муну къошуп, арив де этип, дагъы да, дагъы да гючлендирдинг буса, нече адам огъар къарады буса, къыямат гюн болгъунчагъа сагъа да гюнагь юрюп тура. Шону билмеге тарыкъсан. Шолай гьарам тойда повар болмакъ да гьарам. Шолай гьарам тойда официантлар болуп, ичегенлеге аш-сув салып, уьстюне къуллукъ этип айланмагъа да гьарам. Шо, къардашларым, барысы да биз юрютеген зат, бу сагьатгъы шариатыбыз, динибиз айтагъан къайдада бир гелеген заты да ёкъ. О саялы шолай тойлагъа бармагъа бусурман адамгъа гьарамдыр, ярамайдыр, гюнагьдыр. Не этмеге тарыкъ дагъы? Сорав геле чи, не этмеге тарыкъ деп айтып. Биринчиси, этмеге герек зат, бармай къалма тарыкъ. Как минимум, бусурман адам шолай тойгъа. Аллагьгъа, къыямат гюнге инанагъан адам шолай тойгъа бармай къалма тарыкъ. Неге? Неге тюгюл эсе, гьадис не айта? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يقعدن على مائدة يدار عليها الخمر. Ким Аллагьгъа да, къыямат гюнге де инана болса деп айта, инанагъан адам олтурмакъ олтурмасын ол столну артында, оьзюню дёрт де ягъында, уьстюнде ички салынып айланагъан деп айта. Аллагьгъа да, къыямат гюнге де инанмайгъан адам, шюкюр, альгьамдулиллагь, шу мажлисни ичинде ёкъдур деп эсиме геле. Шолай болгъан заманда, къардашларым, бизге тойлагъа бармакъ гьеч ёл къоймады Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам. Не этмеге тарыкъ дагъы? Сорав тувулуна, не этмеге тарыкъ? Айрылып къалайыкъмы къардашларыбыздан? Айрылып къалмагъа тарыкъ тюгюл. Башындан сен ата болуп, уланынг той эте буса, токътат. Гьарам тойну этме къойма огъар. Сен де улан бусанг, атанг айтагъанны эт, шу атам магъа яманлыкъ ёрамажакъ деп айтып. Биревлер бола, валлагь, эй, ювугъум мени, шонда тойгъа мен де гелейим деген заманда, валлагь, мен палан тойлагъа да баргъанман, гьаракъы да салгъанман, мен салмасам болмай деп айтып, родной эгъардашы бар буса да, атасы бар буса да, гелмежегин де биле туруп ички салса, шо ичкини артыкъ гёрюп, ятланы артыкъ гёрюп, оьзюню атасын чакъырмай тойгъа, уланын чакъырмай, яда буса динли эгъардашын чакъырмай. Кимни танглай дагъы о? Ким учун этди о тойну? Эр-къардаш тарыкъ болгъан эди буса о адамгъа, тойда тёрюмде олтуруп бол деп айтып, эр-къардашын чакъыражакъ эди о адам. Ерге гирип гетсин о ички деп айтып берип. Этгенлер не болуп тура шо тойланы, гьарам тойлар булан? Бу сагьат бар да къабурларда ятып тура. Бугюнюнде не зат тарыкъ эди шоланы? Шо ички тойлар тарыкъмы эди, яда буса гьалал кюйде барып топурагъында ятып, оьзюню оьлгенлер артындан гележеклерини дуасына къарлымы эди? Этмеге тарыкъ, къардашларым, тойну. Мен мунда, къарагъыз, той деп эсгердим чи. Тойну этме герек деп эсгердим. Динибиз той эт деп гёрсете дедим. Расулуллагь той этмекге чакъыра деп айтдым. Тек шариатны дазулары рамкаларындан чыкъмагъан къайдада. Аз буса да яшавгъа гирип, практикагъа гирип геле тура гьали тойлар. Негер ярамай, къардашларым, бизге уланынгны, къызынгны уьйлендиремисен сен, шариат айтагъан кюйде, эргишилени, банкетный заллар бар чы, эркин, 500, 600, межитлер чакъы уллу банкетный заллар бар. Бу янына къатынгишилени олтурт, эргишилени бу янына олтурт. Ичкиден де арек эт. Этген садагъанг да, шо тойгъа деп харжлагъан барысы да Аллагь учун болсун. Музыкаланы да къой, ичкилени де къой, иржайгъан бетлер де болсун, бирев-биревден сююнсюн. Муна шулай затгъа айта той деп айтып шариатда. Аллагьым тавфикъ этсин, я Аллагь, барыбызгъа да, бары да бусурманлагъа тюз ёлда юрюмеге. Яшланы уьйлендиреген заманда шу азгъына дюньялагъа алданып, ичкилени артындан туруп, эстрадаланы, башгъа затланы артындан туруп юрюмейли, гьалал ёлда къазанып, гьалал ёлда уьйлендирип яшланы, гьалал ёлда юрюмеге сизге де, бизге де, бары да бусурманлагъа да Аллагьу Таала тавфикъ этсин, я Аллагь.